Ты хастеват на академии тыгарем тенер кейнераланна. Бүгүнчө Кускайга Аврора клиника өссө бир саңа филиалын юрулях бүгүгамай гагаридилар. Быйылгы сылга Аврора компания бу экис филиала болар. Саңа кейн ты хастеват на академии тыну студионнаргар, преподавательлергар босқо медицинен өтін оңыруға туғыланар. Онан студионнар бұлгучула медицинская страховкалағын полигынан босқо көрдірінер, әмтенер кықтаннылар, жоғыз медицина кейнігер процедурный қос, күніскі стационар үлеліллер. Саңа кейін балағаны еттен үлетін сағалан, студионнар нұмы әмтене салжалар. Отут специально ғанан бұрастыр көрілді бір филиалар бітігер. Онатом бұл филиалы ғылыты бір яқаттон бір үлебетігер ұлақан сетихи болыр тоғадет әққа. Омығынын үлебет бұл үйсіл бұт болар, он үйсілтан бүйілерен сағала бұт бұт. Баста күй ғыл бұтығар қаға керет, омызға керет бітігер бары оға он үске барыды. Онтан бұл бүйінгі чиғыла тұрғынан 5 деген чиғытты үйс ағуын үйс прикепленный нехиленелі ақ болан бүгінгі күні көрісті бұт.